Maswati lamahle siyakucela namuhla kungulesine eceleni kwami nginaye-ke Wandile wakagina eh, Correctional Services Officer uLuwada nginaye futhi laphayana Bhekani wakaMagagula ngathemba-ke seniyamati egina eh, namuhla sivuka netindzaba kutsi esidvwashini kube ne-operation yema-solidarity forces kwaze kwafa liwada lelinye egina ungaconfirma ngoba sibona sekuphuma tithombe takho ukuthi eh, uyi-person of interest eh ungathini emaswatini ngale operation yayitolo? No, ngiyabonga Nkosi. Operation yayitolo kube operation lebe professional and very very unique in a unique fashion. Mhlawumbe ngiya-understand ukuthi bathi kukhona ukuthi angeke ngize ngicomment, so I can't say much on that. Nangabe kukhona, may his soul rest in peace, but the operation did okay and it was very very professional also. Naku ke namuhla lapha siyathola ukuthi beyentiwa ama-solidarity forces kumbe nawe njengoba besathi uSoluwada soli solidarity force now. No, solidarity force, according to my understanding, is umuntu lovikela umbuso, lovikela umbuso, lovikela interest of the vulnerable and those that are unable to protect themselves. If that's the case, well, I'm one. Maswati lamahle ke sine interview lapha naye ke yena ke Wandile wakagina ya siyithole le interview ngemvumo yakhe ukuthi kwala cela ukucacisa kulaza sekuphuma isithombo sakhe la ukuthi uyi-person of interest kulaza le operation lebeyikhona laphayana ke esithwashini. Nangu-ke Maswati lamahle sichitha kukhulumisana naye lo nguyena laphayana bavumile ke nabaphathi bakhe labasha bema-solidarity forces ukuthi singam-interviewa yena-ke Wandile wakagina. Sihlale solo-ke siyilandzelela yona-ke indzaba yakhe sive ukuthi singabe kuhamba kanjani. Gina sesephetha njena akhona yini lamanye ama-officers latawujoyina ama-solidarity forces? Well, Nkosi, it's a good question. My officers from the defense, army, from the police, from the police services, and from correctional services, there are quite a number of them. Bangishayele bangishayela icingo sengize ngilivalile bafuna ukubuta indlela kanjani njani kanjani bakhona baningi, but ke I think the operation is still ongoing with Labanye futhi batawu-operate abangekhathi within because akusimbo longa Longayikhuluma, overnight, yeah. Ya Maswati abantu singayibamba kanjalo ngoba nami nje ngendlela ukuthi-ke sinithi cabucabu kodwa lokunye kwa-underground niyeva ukuthi ya bathi ngingasangena ngene ngalapho nguzwele Martin Dlamini, nguzwele Martin Dlamini ngamaswati amahle besikhulumisana naye-ke Wandile wakagina a-correctional services officer losangala kuma-solidarity forces laphayana naye-ke Bhekani wakaMakakhulu. Nisale kahle emakhaya, sidalo solo senichophela wona-ke umbili.